Zaprezentuję zasady liczenia na maszynce mechanicznej Advel i pokażę dodawanie, odejmowanie, później mnożenie. Przykładowo takie dodawanie 255, pomijając przecinki nastawiam 255, dodaję, mam 255 i następne 333 dodaję i jeszcze coś dodam, 444 przykładowo, sumuję i mam wynik. Odejmowanie w podobny sposób robimy, z tym, że naciskamy na klawisz odejmowania. Jeszcze muszę ten wynik, który tu jest, skasować. I mamy sumę i totalny wynik. W tej chwili już jest 0. I odejmowanie zrobimy w ten sposób. Przykładowo 555. Odjąć, niech będzie 222. Dajemy na odejmowanie. Sumujemy i mamy wynik 333. I w ten sposób dodajemy, odejmujemy. Pokażę jeszcze mnożenie. Skasuję ten wynik. I totalny wynik mamy 0. Pokażę teraz takie mnożenie. Przykładowo 5 razy 5, no to daje 5, pomijając przecinki, daje nam mnożenie. No i robię raz 5, 2 razy 5, 3 razy 5, 4 razy 5. Zdejmuję mnożenie. 5 razy 5. Sumuję. I mamy wynik 25. Totalny wynik 25. I jeszcze pokażę takie mnożenie 125 razy 125. Oczywiście będę to liczył bez przecinków, nie zwracamy uwagi. 125 daje nam mnożenie. I będę liczył 125 razy 125 od tyłu. Najpierw 5 razy 125. Raz, 2, 3, 4, 5 razy 125. Teraz pomnożę razy 20. Zamiast razy 20 policzę razy 2, z tym, że przejdę miejsce dalej. 125 i 0. 2 razy. Raz. I drugi raz. No i jeszcze muszę policzyć razy 100. No to razy 100, nie będę 100 razy heblował, tylko raz zrobię, ale przecinek przeniosę miejsce dalej. 125 i 2 zera tu mam. No i powinno być 125 razy 125. Powinno być 15 625. Sumujemy. I wynik mamy 15 625. Nie wiem, czy to widać, ale powinno tyle być. I wynik totalny. No i maszynka skasowana. W ten sposób liczymy na maszynce mechanicznej. Dziękuję za uwagę i zapraszam na moją stronę Muzeum Maszyn Biurowych. Dziękuję.